Syalom, mejuah-juah, Mamre GBKP si nikelengi Tuhan, salam sehat man bandu kerinana. Toto kami dame ras keriahen si rehna i bas Tuhanta nari ringan i bas pusuh ras perukurenndu, i ja pe kam genduari. Mamre si nikelengi Tuhan, seh ka kita i bas bimbingen PA Mamre GBKP, periode 29 Oktober seh 4 November 2023. Si nulisken bimbingen enda e me kap Pendeta Jenny Eliani Keliat, STH, Kabid Koinonia Moderamen GBKP si genduari. Bahan ogenta ibuat i bas Keluaren 23 ayat 6 seh 8. Keluaren 23 ayat 6 seh 8 nina bagenda, "Berekenlah keadilen man kalak musil, adi lit perkarana i bas pengadilen. Ola bahan-bahan kesalahenna, janah ola munuh kalak si la ersalah, sabap la banci la Kuukum kalak si erbahan kejahaten si bage. Ola aloken uang sogok, sabap uang sogok erbahanca kalak lanai ngidah si benar, janah perkara kalak si la ersalah ibalikken." Tema PA Mamrenta i bas periode enda e me kap milih peminpin si pentar. Tujun lit dua, gelah Mamre ngeteh kerna tempas peminpin si mehuli ras si la mehuli. Si peduaken gelah Mamre sedar maka kepentaren milih peminpin nentuken kiniulin dirina, keluarga, gereja, bangsa, ras negara. Kemajun sada bangsa mbelin kal ngaruh peminpinna, umpamana i bas kinitekenna man Tuhan. Karakterna mehuli, meteruk rukur, ngukurken rakyat, ngena ate kebenaren, keadilen ras si debanna. Peminpin si bage arus iperjuangken, sabap adi la kita si mperjuangkenca, ise? Adi peminpinna mehuli, maka rakyatna pe sikap, janah sebalikna, adi peminpinna jahat, maka rakyatna jadi korbanna ngenanami kiniseran. Tahun 2024 si reh, negaranta erbahan pesta demokrasi, pemilihen presiden ras anggota legislatif, subuk tingkat nasional, provinsi bage pe kabupaten. Kesuksesen pesta demokrasi enda mbelin kal pengaruhna ku bas peran aktifta, ketutusen ateta ras uga kita ertanggung jabap man Dibata i bas mereken soranta. Kesuksesen si imaksud e me kap erdalan pesta e alu mehuli, tertib, adil ras ulihna pe mehuli, terpilih peminpin si mehuli. Guna si enda, mari kita erlajar arah pengalamen kegeluhen bangsa Israel i bas masa sulit bena-benana ia tading i taneh perpadanen. Peminpin si mehuli e me peminpin si ukurna berpihak man masyarakat. Perjuangan ras sura-surana e me meningkatken kesejahteraan masyarakat, mimpin guna kiniulin kalak si nterem. Ayat 6 nina, kalak musil ndatken keadilen, adi lit perkarana i pengadilen. Ertina, kalak musil arus iperdiateken, aminna pe labo lit si man arapenken i bas ia nari. Tapi la banci ia itadingken, isisihken ntah pe iterlantarken. I bas situasi si genduari, banci ikataken nterem masyarakat si musil i bas kesehaten, pendidiken, perduiten, pendahin, keterampilen, pengalamen, bage pe i bas keadilen. Kalak musil arus ndatken pembelaan erdandanken kerina situasi enda. Posisi strategis si banci mperjuangkenca e me peminpin. Ayat 7 nuriken alu tegas kerna Dibata si erkeleng ate, berpihak membela kalak musil. Nina, "Ula bahan-bahan kesalahenna, ola munuh kalak si la ersalah." Kata ula ibahan-bahan kesalahenna ertina perdiateken, angkai kerna kecibal kalak musil alu payo. Ula perbahan ia musil maka idarami kesalahen ras kelemahenna. Si erbahanca la lit kesempaten man bana guna ndatken keadilen, kebebasen ras kesempaten. Bage pe, Ola bunuh kalak si la ersalah. Ertina, lit hak kalak si la ersalah, e me hak guna nggeluh, mengembangken diri, sue ras talenta si ibereken Dibata. Arah talenta si lit i bas tep-tep kalak, banci jadi dalanna guna ngenanami ulina doni si itepa Dibata, alu la lit tekanen ras penindasen. Man kalak si la ndalanken kebujuren, la erdiate, la engkelengi kalak musil, munuh ntah pe ngambati kebebasen temanna manusia, kalak si bage kalak jahat, kalak si ndatken ukumen i bas Dibata nari. Ayat 8 nuriken kerna prinsip nggeluh kalak si tek, e me la ngaloken uang sogok. Bahaya sogok e me nutupi kebenaren, si la ersalah isalahken, janah si salah ibenarken. Kerina enda erbahanca doni enda sontar, ceda. La lit ketenengen ras kedamen, la lit keteraturen. Kedungenna, kegeluhen jadi erbana-bana. Si erkuasa rate-ate makeken kuasana guna kepentingenna. Kalak bayak reh bayakna, kalak musil reh musilna. I bas Pustaka Si Badia lit 20 kali ikataken kerna sogok. Bagem pentingna maka isuratken ernolih-nolih gelah ula ilakoken. Pemilihan pemimpin i negaranta, subuk kepala daerah bage pe anggota legislatif, ilakoken me i bas waktu si lanai ndekah tahun si reh. Selaku kalak si erkiniteken, kita ertanggung jabap guna mensuksesken dahin enda. I bas sada dampar, kita selaku pemilih, i bas dampar si deban banci ka nge kita selaku kalak si ipepilihken calon pemimpin. Selaku kalak si ipepilihken, tuhu-tuhu mehuli kal sura-suranta e, sabap e jadi bukti kita mereken diri guna mpekena-kena dingen erdahin, guna maba kiniulin, gelah rakyat si rulo enda banci ras sikapna reh ulina. Teridah dingen tergejap keadilen ras kebujuren, bage pe kesejahteraan banci ternanami. I bas mperjuangken sura-sura enda, ula lakoken sogok. Bage pe selaku pemilih, arus iinget maka pilihenta nentuken situasi kemajun 5 tahun ntah lebih ku lebe enda. E maka ula salah pilih. Perdiateken alu pusuhta hati nuraninta. Ise si man pilihen? Umpamana, si la mereken sogok, si erkiniteken ras malang man Tuhan, ertanggung jabap. Tek kita maka keleng atena rakyatna. Tek kita maka ngasup ia nehken keadilen, ibahanna kebujuren, mempunyai hati nurani, pentar, mehuli nggeluh i bas keberbagaian suku, agama, bahasa, adat, budaya ras si debanna. La mata duiten, la ngukurken dirina saja. Lit pengalaman kepemimpinenna, ngasup ngalaken tantangen ras si debanna. Selaku pemilih, kita ras seisi jabunta bage pe kalak si lit i sekelewetta, si ajuk gelah ula ngaloken sogok. Ula dayaken soranta alu 50.000, ntah 100.000, 200.000, ras seterusna. Duit si bagenda labo lit ertina adi ibandingken ras pemimpin si mehuli. Sabap pemimpin si mehuli ertanggung jabap ras rutang pusuhna pekena-kena rakyatna. Perbahanenna e la banci ikira alu duit. Persadan Mamre lit i bas doni enda labo kebetulen. Tapi lit sura-sura Dibata si mehuli i bas Mamre nari. Salah sada e me mpekena-kena doni enda ras kerina isina. Cara ndalankenca e me mereken diri jadi pemimpin si ertanggung jabap ras milih pemimpin si banci mereken keadilen ras kebujuren. Jadilah pemimpin si pentar, cerdas. Kepentaren milih pemimpin nentuken kiniulin dirinta, keluarga, gereja, bangsa ras negara. Adi la kita milih pemimpin alu pentar, kita pe enggo ikut ncedai bangsanta, kuta inganta tading ras doni enda. Si berem pengogen bimbingen buku Mamre minggu enda erguna janah erbuah man Mamre GBKP. Salam sehat, mejuah-juah, Tuhan Jesus si masu-masu. Shalom.